Naalarma dagiti tattao gapo ti pannakauram ti maysa nga delivery truck sa Zone 3 Bantay Ilocosur bagi ni Hari Dakep agna iti San Vicente Ilocosur. Awan met tinagbalinan dagiti linaon nga karga nga itlog. Sigud met nga nagresponde dagiti kaming iti BFP wenno Bureau of Fire Protection iti ili ti Bantay. Gwilwildi nga, sa gwilwildi nga arad ta siro na. Tayo kan sumgad mo ito nagkamat tayo, namasok mo tayo na kan, talag na. Ngayon di mo nalawatan nga sigot at nakakandado mo at ilikod na, arawakan na. Tayo malawatan min, nakalmat ako yung arumaren. Dako na ni Raimundo Sebastian, kabayatan nga welweldingin na iti delivery van saan namit daytoy nga nadlaw. Nga maururam gayamen ti uneg iti ban. Ginandat na nga luktan iti ban ngem nakapadlak met daytoy. Sigon dati welding shop owner ni Mang Raimundo Sebastian, madama ano tatay nga welding. Itay ket pagamuanen ta madlaw ng agasok dati ban. Ket isigi damit nga pan na inikat dati lock dati ban ta nakakantado gamin. Ket DJ pinangikat na DJ ket nauram pay basit DJ buk na ay muging na. Ket di rimar mo tinagdak lang apoy. So DJ sigon met investigation mi detoy may kapo detoy nagyan na detoy ban ada kami detoy plastic rail iti ano tawag dati yan egg tray ada plastic ken dati karton ket amoy detoy ket nadaras nga malunag mauram considered nga highly combustible dagitoy kami nga materyales ket DJ sigon ka DJ pinangilanlanang na DJ landok diti side na diti ban ket nabaraan digiti nga egg tray isumeten nga tati ng rudyanan dati uram. Sigon ken ni SF-2 LD Vincent Pascua, tikang runaan nga nagyan na iti delivery van ket daytoy iti maysa nga rason no apay nga nagbalin nga nakaro iti pannakauram na. Awan pay met iti eksakto nga gatad numano iti danyos iti pannakauram iti delivery van. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.